Kontonna kamu ko inde mai apa-apa kan pokok. Ia mukua tae' naliu, tae' oh iya so. Kami Allah. Tae' ya. Yang penting. Torroan to ma'parenta, sia lako kita mintu' sola nasang. Belanna tae' mora sangapa bang rampo tu bupati, nakipalaku ia te kita menjolen rampo tongkon, terutama te kita ma'dokko dao Dualang. Satu, dua, tiga. Iya, jo. Pada rapa kami. Pakai kita dia, sebab jangan bisa kene kita tahu, kita, kita, kita. Matu mereka ke milih video tadi perangan ni. Wah. Nomor 6, selaku nomor 10. Lantangna Nenek Putri. 14, selaku 16. Lantangna Rante. 17, selaku 20. Lantangna Bati' Ne' Sokalepe. Bunga'angku la bendan inde tando tongkonanna nene' diponene' tiranduku angku la tunannang. Inde paladan esungan makarangna to dolo dipotodolo belanna inde tarukku bulan naka'tuangin dipudukna inde lalo sukan daurena tina tondon to batanganna. Bannang asiranna pandan balanang kukua lo'bangan luaran pa'sidi palempe sangatiakan pa'angku langngan pasamalau eran lakendegepa sangenda pelalan langalangan mekatabe rokko timbang tingayo makarang nangga to didemme ba'ba eranna kebendanni bongana gau to dikala patampaka pelalanna ketunannangi samaranna bisara. Ila tolo mala'bi'na to sanda karuana to ganna' bilanganna torroan to parengnge' pa'gantiananna to limbongmo. Massali alang tasiki ma'kambuno sane dawarang rua bendan dao sembang siayo kasiambara lamba' sibarru barana. Te mai to dipaparandena tondok dipotangananna pangaleon to dipabarana apparermu dipotintingi pawanganan. Torroan pekamberan pa'gantiananna torroan pegendoran tungkasanganna. Makalimanangku la messiman rokko timbang tingayo makarangna. Angga to mangka dipelilang sa'te pura ditonno' bua mata sakkasi doi tokon petokon gayang nalembang sitinti bose-bose tarapangna tondok torroan to ma'parenta pa'gantiananna. Randu budongi madona serokko majungna tu ma'diorenni lan te allo totemo. Makalimanangku la messiman rokko timbang tingayo makarangna angga to situang lamban anak aluk masero pindan sangka' mabase bana tulanganna tuang lamban anak tungga' mellao langi' bati' sangabua tulang losson di Batara tulanganna siwa tinggi te mai torroan Pak Pastor Pendeta makalima'na jio mai pira-pira uluanna golongan. Makalima'na kukua tabe'. Tangku pasalianan rinding siman tangku palebo'na mananga lako anggenna te to rampo tongkon makalima'na te to tu'tun ma'awai mata. Tu rampo tongkonni allo lebo'na inde dao nene' ka'tuang indi purukna unne sungi kulla' sumolena inde dao ma'dadu pina tondon to batangna. Turu-turu to mamma'mo dao tangngana sondong ro're to ma'tindomo dao tiku tambenna mananga banua. Umpolalanna lukuna tombi saratu' sangka'na sangka' sanga bua rio. Iamo bannang sieranna urrendenki' limbong ma'sanda malotong pandan balanna. Anta tasmi mara dibolong limbong rokko te inan mangka dituro ta'ba isungan pura dibullu tekken dinai mpati kembong ballaran nampa tang sala suka. Umpakumawarbaran pean tu tang tilenda borong nala tanai lembu torro ma'dokko la lembu sikiro lindo tomerra putallang ala sitampa. Tau mabate mai anak dadian tente musuhna kia anak keberat. Mangan nurun bulan te mai ada ala sipobayu-bayu suelle'na untete mala te mai. Sangka ala sipododo sangka lammana inde alukna tubu sioninna bayu sielle'na soroman sibu inde sangka. Tente musuhna kia anak keberat. Langan nurun bulan te mai ada ala sipobayu-bayu suelle'na untete mala te mai. Sangka' la sidodo-dodo sangka' lammana inde. Tutuan naluku sanda kasalle tiumba padang di mande tirolle padang di lapanna nombo padang di buntao makalai ma'na to diumba. Padang di rian pakapahna to to dolo kujamai padang. Disorong makalima'na tiumba padang di pomala makalima'na angga to tiumba ilan mai te tangnga. Makalima'na to tiumba ilan mai te padang. Di mangape to dolo padang di Tambunan. Nanai bendan rambu abina inde dao to basuni'na nanai tunanna sangka' ro to ruayanna inde sangka'na to lollo. Sangka'na to lollo passaronganna anta limbong pole ma'sanda malotong umpobatu ariri alukna to bosiongi'na anta tasiki ma'ara di bolong umpoparandangan sangka'na to lollo passaronganna. Iya, makanya. Minggir, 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 minggir. Taruh, bisa taruh di sini. lako kita keluarga sia salu rara salu buku ke denni rampo tongkon, harus aturan diikuti. Rokko timbang tingayo makaraeng angga to ma'bilang te dirame. Tasik umbone-bone diong ballaran ampa' tite tu apa' rantean tuyu tiburung tallu makalima angga. To bitin paunoko naria tannun inde garuga ampu lembang nasombe talikuranni inde lantang tau la'bi. Kukua na tang la napotiramban raya duata tang la napoli pangaraya parayan tabalanna inde pa'gantiananta. Sitarru'na lakunan tu la tanaing patarru' katongkonanta. La kisa'bu' damai te tando tongkonanna nene' diponene' damai te paladan esungan makaraengna to dolo dipotero. Tapatanan rampa' mo taling aluanta, tapalidan maya-maya mo sulingi pa'peranginta. Iamotu sama situhun sama tian karanna. Keluarga almarhum Ne' Sarangnga. Keluarga almarhum Ne' Sarangnga. Jomai to kadingi. Rampung putete rara magamban kalambanan buku tama sipiadenan ma'tete tangkean suru'. Lampatarru' katongkonanna kendek alang, letter B, sitarru' lantang, nomoro 3 selaku nomoro 5. Sama siturusan sama tian karanna Nene' Ratu, Nene' Ratu jomai Gantiri. Mempatu lako Nene' Putri. Lampatarru' katongkonanna kendek alang letter D, sitarru' lantang nomoro 6 selaku 10. Sama siturusan sama tian karanna Nene' Ratu jomai Gantiri, Nene' Ratu jomai Gantiri. Mempatu lako Pong Agu, lampatarru' katongkonanna kendek alang letter D, sitarru' lantang nomoro 26 selaku 30. Sama siturusan sama tian karanna Nene' Ratu. Nene' Ratu jomai Gantiri. Mempatu lako Nene' Pakan, lampatarru' katongkonanna kendek alang letter D, sitarru' lantang nomoro 17 selaku 20. Sama siturusan sama tian karanna Nene' Roy, Nene' Roy jomai to Kadingi. Lampatarru' katongkonanna kendek alang letter B, sitarru' lantang nomoro 3 selaku nomoro 5. Sama siturusan sama tian karanna Pong Mian, Pong Mian sambalin mai Pasang. Mempatu lako Pong Agu, lampatarru' katongkonanna mentama lantang nomoro 26 selaku 30. Sama siturusan sama tian karanna Nene' Anggi, Nene' Anggi lo' mai Balik. Mempatu lako Pong Agu, lampatarru' katongkonanna mentama lantang nomoro 26 selaku 30. Sama siturusan sama tian karanna keluarga Nene' Ili. Keluarga Nene' Ili, inde Tambunan. Rampung putete rara magamban palambanan buku tama sipiadenan ma'tete tangkean suru' lampatarru' katongkonanna mentama lantang nomoro 3 selaku nomoro 5. Sama siturusan sama tian karanna Papa Otto. Papa Otto jomai Lapandan. Mempatu lako Papa Mita. Lampatarru' katongkonanna mentama lantang nomoro 21 selaku 25. Sama siturusan sama tian karanna Papa Dion Batu Kembar. Papa Dion Batu Kembar. Jomai Mandetek. Mempatu lako Papa Mita. Lampatarru' katongkonanna mentama lantang nomoro 21 selaku 20. Sama siturusan sama tian karanna keluarga almarhum Nene' Aswar. Keluarga almarhum Nene' Aswar. Lamai Sangalla. Mempatu lako Nene' Putri, lampatarru' katongkonanna mentama lantang nomoro 6 selaku 10. Sama siturusan sama tian karanna keluarga Nene' Parapa. Keluarga Nene' Parapa. Inde Tambunan. Rampung putete rara magamban palambanan buku tama sipiadenan ma'tete tangkean suru' lampatarru' katongkonanna mentama lantang nomoro 3 selaku nomoro 5. Sama siturusan sama tian karanna Arif, Arif inde Mangape, mempatu lako Redi, lampatarru' katongkonanna mentama lantang nomoro 26 selaku 30. Sama siturusan sama tian karanna Papa Loran, Papa Loran jomai Buntao', Mempatu lako Nenek Putri. La umpatarru' katongkonanna mentama lantang nomoro 6 sae lako 10. Sama siturusan sangtian kadanna Nenek Lion, Nenek Lion indo' Tambunan. Mempatu lako Pong Agu. La umpatarru' katongkonanna mentama lantang nomoro 26 sae lako 30. Sama siturusan sangtian kadanna keluarga Pong Tettu, keluarga Pong Tettu inde' Mangate. Mempatu lako Pong Agu, la umpatarru' katongkonanna mentama lantang nomoro 26 sae lako 30. Sama siturusan sangtian kadanna Nenek Eka, Nenek Eka jomai Irian. Rampo umpotete rara makamban umpolambang buku tang sipiadenan ma'tete tangkean suru' la umpatarru' katongkonanna mentama lantang nomoro 3 sae lako nomoro 5. Sama siturusan sangtian kadanna Papa Gani. Papa Gani, jomai Pomala, mempatu lako Nenek Putri, la umpatarru' katongkonanna mentama lantang nomoro 6 sae lako 10. Sama siturusan sangtian kadanna Papa Nisa, Papa Nisa indo' Tambunan, mempatu lako Nek Pakan, ba'tu Nenek Yusri, la umpatarru' katongkonanna kendek alang letter C, sitarru' lantang nomoro 17 sae lako 20. Sama siturusan sangtian kadanna Nenek Sande, Nenek Sande, sambeleng mai Malenong. Rampo umpotete rara makamban umpolambanan buku tang sipiadenan ma'tete tangkean suru' la umpatarru' katongkonanna mentama lantang nomoro 3 sae lako nomoro 5. Sama siturusan sangtian kadanna Pong Kinako, Pong Kinako, lo' mai Karuaya Balik, mempatu lako Pong Agu. La umpatarru' katongkonanna mentama lantang nomoro 26 sae lako 30. Sama siturusan sangtian kadanna Nenek Kiki, Nenek Kiki indo' Tambunan. Mempatu lako Pong Agu, la umpatarru' katongkonanna mentama lantang nomoro 26 sae lako 30. Sama siturusan sangtian kadanna Papa Elsi, Papa Elsi, lo' mai Buntao', mempatu lako Pong Agu, la umpatarru' katongkonanna mentama lantang nomoro 26 sae lako 30. Sama siturusan sangtian kadanna Bati' Pong Sattu, lo' mai Balik, Bati' Pong Sattu, lo' mai Balik. Rampo umpotete rara makamban umpolambanan buku tang sipiadenan ma'tete tangkean suru' la umpatarru' katongkonanna mentama lantang nomoro 3 sae lako nomoro 5. Sama siturusan sangtian kadanna Indo' Turu, lo' mai Balik, Indo' Turu, lo' mai Balik, mempatu lako Pong Agu. La umpatarru' katongkonanna mentama lantang nomoro 26 sae lako 30. Sama siturusan sangtian kadanna Nenek Rio, Nenek Rio, lo' mai Taroni. Mempatu lako To Balu, la umpatarru' katongkonanna mentama lantang nomoro 3 sae lako nomoro 5. Sama siturusan sangtian kadanna Mama Tato, Mama Tato, jomai Sorong. Mempatu lako Pong Agu, la umpatarru' katongkonanna mentama lantang nomoro 26 sae lako 30. Sama siturusan sangtian kadanna keluarga almarhum Nenek Rimba, keluarga almarhum Nenek Rimba sambeleng mai Malenong, keluarga almarhum Nenek Rimba sambeleng mai Malenong, rampo umpotete rara makamban umpolambanan buku tang sipiadenan ma'tete tangkean suru' la umpatarru' katongkonanna mentama lantang nomoro 3 sae lako nomoro 5. Sama siturusan sangtian kadanna Nenek Gio, Nenek Gio jomai Gantiri. Mempatu lako Pong Agu, la umpatarru' katongkonanna mentama lantang nomoro 26 sae lako 30. Sama siturusan sangtian kadanna Pong Pika, Pong Pika jomai Gantiri, mempatu lako Pong Agu, la umpatarru' katongkonanna mentama lantang nomoro 26 sae lako 30. Sama siturusan sangtian kadanna Nenek Kirana, Nenek Kirana sambeleng mai Limbong. Mempatu lako Pong Rois, la umpatarru' katongkonanna mentama lantang nomoro 6 sae lako 10. Sitarru'na. Sama siturusan sangtian kadanna Pong Sandi, indo' Tambunan, Pong Sandi, indo' Tambunan, Pong Ona, damai To' Tina, Pong Gibi, jomai Makassar. Mama Maska, jomai Makassar, Pung Risna, jomai Surakan, Papa Joshua, jomai To' Kadingi, Nenek Yohan, inde Mangape, Pung Luki, inde Tambunan, Lottong, inde Tambunan, Nenek Lilis, inde Mangape, Rungu, jomai Makassar, Mama Grace, jomai Irian, Pung Felix, jomai Padang Sappa. Pung Felix, jomai Padang Sappa, Papa Elprin, jomai Makassar, Ponja, inde Mangape, Mama Iwan, inde Mangape, Nenek Ian, inde Tambunan, Indo Amos, inde Mangape, Nenek Paigung, damai Randan Batu, Pung Koni, inde Tambunan, Nenek Tristan, inde Tambunan, Pung Tristan, lo' mai Balik, Nenek Risa, inde Tambunan, Nenek Randa, inde Mangape, mentuna to, membatu nasang lako Pung Agung, la umpatarru' katongkonanna, mentama lantang nomoro 26 sae lako 30. Sitarru'na, sangsiturusan sangtiangkaranna, Nenek Pindan, jomai To' Pasa', rampen botete rara makamban polembanan buku tang sipiaderan, ma'tete tangkean suru' la umpatarru' katongkonanna, kendek alang letter B, sitarru'